Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, kaum muslimin wal muslimat, keluarga sabarataan rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, kita puji Allah Subhanahu wa taala yang pada malam hari ini kembali mengumpulkan kita, mempertemukan kita dalam majelis ilmu, membaca sebuah kitab yang ditulis oleh Al-Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, yang berjudul Al-Adabul Mufrad, di mana pembahasan kita masih seputar interaksi atau hubungan antara seseorang lawan kerabatnya atau keluarganya. Kalau yang sebelumnya pembahasan kita adalah tentang bakti seorang anak kepada orang tua, pembahasan kita malam hari ini insyaallah ta'ala kita terusakan seputar bakti seseorang kepada keluarganya yang lain, keluarga dekat yang lain, ya, selain orang tua, atau orang tua masuk juga ke dalam pembahasan kita ini, ya, tapi ini pembahasan berbakti kepada keluarga secara umum, ya, di mana pembahasan kita ini berbakti kepada keluarga secara umum ini caranya adalah dengan melakukan silaturahim, ya, bersilaturahim. Kita sudah bahas mana keluarga yang masuk ke dalam, ya, cakupan silaturahim, keluarga mana aja yang berhak untuk kita berbuat bakti kepadanya, kayak apa caranya, apa keutamaannya sedikit, ya. Maka insyaallah ta'ala malam hari ini kita terusakan membaca bab yang selanjutnya, di mana Al-Imam Al-Bukhari memberinya judul dengan babun fadlu silatir rahim, bab keutamaan bersilaturahim, ya. Jadi secara khusus melalui bab ini Imam Bukhari membahas tentang apa saja keutamaan dari bersilaturahim, ya, supaya kita semakin bersemangat gasan bersilaturahim, ya. Setelah kita tahu bahwasanya bersilaturahim itu hukumnya wajib, ya, supaya semakin semangat kita harus tahu juga apa garang keuntungannya. Lamun kita bersilaturahim, apa garang nang pacangan kita dapatkan. Nah, hadis yang pertama dari bab keutamaan silaturahim adalah sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah mengisahkan, ata rajulunin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suatu ketika datang seorang lelaki menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, lantas dia berkata, ya Rasulullah, inna li qarabatan asiluhum, wahai Rasulullah, sesungguhnya ulun ini ada baisi kerabat, ada baisi keluarga,
Asiluhum, dan ulun ini rajin benar bersilaturahim kepada keluarga ulun ini. Tapi permasalahannya wa yaqta'uni, tapi mereka keluarga ulun ini, kerabat ulun ini justru memutus silaturahim nang ulun sambung. Wa uhsinu ilaihim wa yusiuna ilayya, bila ulun berbuat baik dibalasnya lawan perbuatan nang kada baik, ya. Wa yajhaluna alayya wa ahlumu anhum, bahkan kada jarang juga kerabat keluarga ulun ini tadi malah menyambat ulun nang kada-kada, ya, disambatinya, sedangkan ulun selalu menjaga lisan ulun dari menyambat kerabat ulun tadi, ya. Jadi intinya ada seseorang, ya, seorang sahabat datang kepada Nabi hendak bertakun, ya. Biasanya bila ada orang bersilaturahim kepada kerabat keluarganya ini karena membalas silaturahim pulang, ya, biasanya kayak itu. Bila kita berbuat baik kepada orang lain, biasanya orang lain tuh membalas perbuatan baik juga. Nah, ada yang dirasakan seorang sahabat ini kada kayak itu. Sidin berbuat baik bersilaturahim, kada ada balasnya. Sudahnya sidin berbuat baik, balasannya malah perbuatan nang kada baik. Bahkan disambati keluarga sidin hapulang sidin nih, ya. Dipadahkan macam-macam, ya. Sedangkan sidin kada biasa menyambat macam-macam soal keluarga kerabat sidin ini tadi, ya. Nah, maka sahabat ini penasaran, lamun sudah kayak ini, ya, makanya saban kali disambung silaturahim pasti kayak ini. Maka sidin datang kepada Nabi bertakun, ya, minta petunjuk apa yang harus dilakukan, apakah ampihkah bersilaturahim, ya, atau balaskah perbuatan buruknya tadi, ya, hendak tahu. Maka apa ujar Nabi SAW? Qala la in kana kama taqul ka'annama tusiffuhumul mal. Kalau seandainya kejadiannya itu sesuai lawan yang engkau kisahkan, ya, ini Nabi kada buru-buru, ya. Nabi kada langsung, keluarga ikam tuh berarti buruk tuh, kada. Karena Nabi kada tahu bujur-bujur aslinya kayak apa, maka jawaban sidin bagus. La in kana kama taqul, lamun dasar bujur kayak itu kejadiannya, ya, ka'annama tusiffuhumul mal. Jadi Nabi SAW, maka seakan-akan mereka itu sedang memakan bara api yang engkau suapi, ya. Wala yazalu ma'aka minallahi dhahirun alaihim ma dumta ala dzalik, dan engkau akan senantiasa disertakan oleh Allah Subhanahu wa taala penolong selama engkau masih menyambung silaturahim, ya. Artinya apa? Artinya meskipun balasan dari keluarga tadi kada baik, ya, maka tetap orang ini seakan-akan diminta oleh Nabi SAW untuk terus menjaga silaturahimnya, ya. Nabi kada perintahkan sahabat ini gasan sudah mun ka itu ampih aja gen, balalapah ikam aja ampih aja gen, kada, ya. Yang Nabi sampaikan justru amun kayak itu kisahnya, berarti engkau itu berada di atas kebaikan, mereka di atas keburukan. Artinya keburukan mereka itu urusan mereka lawan Allah Ta'ala, sedangkan kebaikanmu pun juga urusan engkau dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi masing-masing, ya. Dan Allah pasti akan terus tolong engkau selama engkau menyambung tali silaturahim. Artinya insya Allah selamat haja, ya. Insya Allah kada kenapa-napa, aman-aman haja meskipun balasannya kada baik tadi, ya. Karena Allah pasti akan lindungi orang yang menyambung tali silaturahim, ya. Nah, maka di sini keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, ya, kita bisa ambil kesimpulan bahwasanya meskipun balasan dari kerabat kita, ya, adalah balasan yang kada baik pas kita bersilaturahim,
kita tetap dianjurkan mempertahankan silaturahim. Ya. Kecuali bila memang kondisinya membahayakan keselamatan kita. Diancamnya umpamanya, "Ikam bila datang lagi pulang ke sini isuk awas ya." Nah, itu kada apa-apa kita parai dulu. Mailangi. Ya. Tapi bila kawas silaturahim pakai cara nang lain tetap dilanjutkan. Ya, diatari makanan kah umpamanya. Kitanya kada datang tapi makanannya kita kirim makan kan orang. Ya. Jadi silaturahimnya jalan tetap. Ya. Karena di sini tadi Nabi kada memerintahkan sahabat ini gasan stop. Nabi justru menguatkan para sahabat ini tadi. Ya. Justru Nabi kuatkan dengan wala yazalu ma'aka minallahi dhahirun 'alaihim ma dumta 'ala dzalik. Engkau pasti akan di bawah pertolongan Allah Subhanahu wa taala selama engkau bersilaturahim. Ya. Itu kesimpulannya ya. Jadi kesimpulannya kita tetap sambung tali silaturahim meskipun balasannya tadi dari keluarga kita kada sesuai lawan perbuatan baik kita ya. Adapun faidah nang lain atau kesimpulan nang lain nang kalau kita ambil dari hadis ini ya, di antaranya ya, berbuat baik kepada manusia itu tidak perlu mengharap balas nang baik dari mereka ya. Dan seperti inilah kita dalam beramal ya. Kita berbuat baik kepada manusia meskipun kada ada balasnya atau malah dibalas nang kada baik oleh manusia, tetap aja kita beramal, berbuat baik. Karena perbuatan baik kita ini tujuannya gasan dibalas oleh Allah. Kada gasan dibalas oleh manusia. Ya. Dan nang kaya inilah ciri-ciri penghuni surga. Ya. Mereka bila memberi makan, mereka kada harap diberi makan balik. Apabila memberi suatu pemberian, mereka kada mengharapkan diberi pulang, dibalas. Nang mereka harapkan adalah kayak apa caranya di akhirat kayaknya selamat. Ya. Makanya sahabat itu hendak kayak apa aja respon orang, tetap aja beramal. Karena tahu tujuannya kada gasan mencari respon atau balasnya manusia. Ya karena manusia tadi macam-macam. Ya, ada nang imbah kita berbuat baik dibalasnya baik. Ya, tapi ada juga yang kayak sahabat tadi sudah dibaiki macam-macam sekalinya malah dibalas nang kada baik. Ya. Amun kita mengharapkan balasnya manusia, nah, otomatis ini kan ampih akhirnya. Oh balasannya kada sesuai jar lapah sudah berbuat baik balasannya kada baik nek ampih sudah nah belalu ampih kena. Padahal pahala silaturahim ini pahalanya ganal banar. Ya. Ini faidah nang lain. Nang selanjutnya faidah nang lainnya dalam hadis nang mulia tadi kita dapatkan penjelasan tentang keutamaan membalas perbuatan nang kada baik lawan perbuatan baik. Ya. Jadi ada keutamaan bila kita berbuat baik kepada orang itu sudah ada pahalanya. Pahalanya ini semakin ganal lagi apabila perbuatan baik kita ini sebagai balasan perbuatan kada baik dari orang lain. Ya, semakin ganal lagi pahalanya. Ya. Tapi bila saling balas perbuatan baik ada pahalanya ganal juga, tapi akan lebih ganal lagi apabila perbuatan baik kita ini justru sebagai balasan perbuatan nang kada baik dari orang lain, nang kaya dilakukan oleh sahabat ini tadi. Ya, jadi pahalanya ganal. Nah itu bang namaulah kita bertahan di atas kebaikan. Ya, itu namaulah kita bertahan di atas kebaikan. Nang penting pahalanya ganal. Balasnya manusia kayak apa itu tasarahinya lawan Allah Ta'ala. Sudah urusan inya lawan Allah Ta'ala. Urusan kita kayak apa caranya amal baik kita ini, perbuatan baik kita ini balasnya kayaknya ganal di akhirat. Ya. Kemudian faidah atau kesimpulan nang lain dari hadis nang mulia ini ya, bahwasanya kita itu dianjurkan bahkan diperintahkan untuk memohon pertolongan kepada Allah Ta'ala pada saat bermuamalah lawan manusia.
Karena muamalah lawan manusia ini lain urusan nang gampang. Ya. Masing-masing manusia ini isi hati, hatinya pun berubah-ubah kondisinya. Ya. Hatinya itu kadakawa kita kendalikan, kadakawa kita kontrol, kadakawa. Ya. Kadakawa kita paksa akan harus sesuai lawan selera kita, kadakawa. Ya. Lamun kada pertolongan dari Allah, kita kada sanggup berinteraksi lawan manusia. Ya. Lamun kita kada minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hati ini lakas benar sakit. Ya. Ada ucapan sedikit aja kada niat menyambati, kada niat hendak menyinggung apa, ya, tiba-tiba sakit hati kita mendengar umpamanya. Ya. Atau sebaliknya, kita nang berucap kada ada niatan menyinggung, kada ada niatan hendak menyambati macam-macam, ya. Tapi sekalinya didengar oleh orang kada nyaman. Lamun kita kada minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala, kita kada sanggup gasan bermuamalah. Ya, maka oleh karena itu, ya, tersirat dari hadis yang mulia ini, kita sebagai seorang muslim rajin-rajin minta tolong kepada Allah supaya dibimbing dalam berurusan bermuamalah lawan manusia. Ya, wallahu a'lam. Ini hadis yang pertama pada bab keutamaan silaturahim. Kemudian kaum muslimin dan muslimat, keluarga seberataan rahimani wa rahimakumullah. Hadis yang kedua. Ya. Hadis yang kedua ini diriwayatkan oleh sahabat yang mulia Abdurrahman ibnu Auf radhiyallahu anhu. Ya. Di mana beliau mendengar Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allahu azza wa jalla ana ar-Rahman wa ana khalaqtur rahim. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala berfirman, hadis qudsi. Ya. Anar Rahman, kata Allah Subhanahu wa taala, aku adalah Ar-Rahman, yang maha pengasih. Ya. Wa ana khalaqtur rahim, dan akulah yang telah menciptakan rahim. Ya. Rahim nang bisa bepandir nang di hadis nang sebelumnya kita baca. Ya. Nang rahatan tuntung Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk rahim berdiri. Ya, di saat makhluk nang lain tunduknya berdiri. Ya. Kemudian ditanya kenapa engkau berdiri, ternyata berdirinya rahim ini gasan meminta pertolongan kepada Allah supaya kada dipagat, ya, supaya tidak diputus silaturahim ini. Ya, nah ini wa ana khalaqtur rahim, dan akulah yang menciptakan rahim, ujar Allah. Washtaqaqtu laha min ismi, dan aku namakan rahim ini, ya, diambil dari namaku Ar-Rahman tadi. Nya sama ada ro, ha, laun mimnya. Ya, Ar-Rahman, ada ro, ada ha, ada mim. Rahim sama, ada ro, ha, dan mim. Ya. Dan istilah rahim ini memang sesuai keterangan dari Allah Ta'ala tadi, memang sengaja Allah ambil dari namanya yang mulia Ar-Rahman. Apa hubungannya? Faman wasalaha wasaltuh, siapa yang menyambung rahim, maka aku akan sambung rahmatku, aku akan sambung kasihku. Ya. Wa man qata'aha batattuhu, siapa yang memutus rahim, maka aku akan putus inya dari rahmatku. Ya. Karena ar-rahim ini tadi, ya, kaitannya dengan nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman, yang maha pengasih. Ya. Di mana Allah Subhanahu wa taala mengasihi seluruh makhluknya. Ya. Tapi apabila kita memagat rahim, kita kada sambung silaturahim tadi, ya, maka otomatis rahmat Allah, kasih Allah itu juga akan terputus. Ya. Artinya rahim ini dilawanakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, saking banyaknya kaina orang nang sengaja, ya, sengaja memutus rahim ini tadi. Makanya Allah lindungi si rahim. Ya, lindungi dengan, ya, janji berupa rahmat nang terus disambung bagi nang menyambung rahim, ya, bagi nang bersilaturahim, serta rahmat nang diputus bagi mereka nang memutus silaturahim. Wallahu a'lam.
Kemudian hadis yang selanjutnya, hadis ini diriwayatkan oleh sahabat nang mulia Abdullah ibnu Amr radhiyallahu anhuma, ya, di mana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pada suatu hari pernah bersabda, ar-rahimu syujnatun minar rahman. Ya. Ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, rahim itu adalah bagian dari rahmat Allah. Ya. Rahim adalah bagian dari rahmat Allah. Man yasilha yasilhu, siapa yang menyambung tali silaturahim, maka Allah akan sambung rahmat untuknya. Ya. Wa man yaqta'ha yaqta'hu, siapa yang memutus tali silaturahim, Allah juga akan putus aliran rahmatnya. Ya. Laha lisanun talqun zalqun yaumal qiyamah. Rahim ini memiliki lisan yang fasih berbicara pada hari kiamat. Ya, apa maksud dari hadis ini? Para ulama menjelaskan, pada saat Nabi mengatakan laha lisanun talqun zalqun yaumal qiyamah, rahim ini memiliki lisan yang fasih, ya ke bahasa kita muntungnya lantih, ya, bepandir tarus. Apa maksudnya? Kenapa rahim memiliki lisan yang seperti ini di hari kiamat? Karena rahim kayaknya salah satu makhluk yang paling banyak laporan kepada Allah Ta'ala tentang apa yang terjadi pada dirinya. Karena ada hadis yang menjelaskan laporan si rahim, ya, laporannya rahim ini karena di hari kiamat. Ya Allah, si fulan itu menyambung ulun, rahmati dia. Ya Allah, si fulan itu memagat ulun karena mau disambungnya. Ya, maka pagat rahmat pian darinya. Ya, dan itu di hari kiamat. Ya, maka hari kiamat ini, keluarga seberataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, kita perlu benar terhadap rahmat Allah. Karena di hari kiamat itu masing-masingnya seorang-seorang. Ya, kada ada lagi istilah unik kawan. Ya, ini papa Tuhan kada kawan lagi. Ini masing-masingnya sudah. Dan setiap orang perlu lawan rahmat Allah. Ya, jangankan kita, para nabi saja ya kada hendak membantui selain Nabi Muhammad kayaknya. Ya. Ingat sebuah hadis di mana manusia menghadangi di padang mahsyar sing lawasan, panas luar panasnya. Ya, kadada jua ini ciri-ciri atau tanda-tanda hendak ditegakkan perhitungan. Akhirnya manusia ini sudah kada sabar, ya, hendak ayolah kasih, ya, tegakkan peradilan perhitungan, yaumul hisab. Ya. Tapi kada asa kada wani meminta langsung kepada Allah Ta'ala lantaran dosanya banyak. Kan di hari kiamat masing-masing menyadari kesalahannya. Akhirnya manusia datang kepada Adam alaihissalam, ya, minta tolong kepada Nabi Adam supaya berdoa kepada Allah tegakkan yaumul hisab, lah kasih hitung amal baik amal buruk, kada tahan lagi menghadangi. Apa jawabnya Adam? Nafsi nafsi. Adam alaihissalam mengatakan, oh kada kawa kita saurangan-saurangan. Ya. Aku pun, ujar Adam alaihissalam, masih mengingat dosaku nang terdahulu. Dosa nang sudah Allah ampuni aja masih terpikirkan oleh Adam alaihissalam di hari kiamat. Ya. Dosa pada saat Adam melanggar perintah Allah untuk tidak mendekati sebuah pohon. Ya, itu masih terpikirkan oleh Nabi Adam sampai hari kiamat, sampai padang mahsyar. Ya. Maka pada saat itu memang manusia saurangan-saurangan. Ya. Seandainya ada satu bantuan datang tuh pasti berebut sudah. Seandainya ada satu rahmat yang Allah turunkan pasti manusia berebut. Ya. Saking seberataan manusia itu memerlukan akan rahmat Allah. Nah, masalahnya di sini, ya, bila kita memutus silaturahim, memutus tali silaturahim, maka pagat rahmat tadi di hari kiamat. Ya. Di saat kita perlu malah kada dapat. Ya. Nah, ini nang jangan sampai kita lakukan, harus kita hindari. Ya. Maka sebagai seorang muslim yang sudah banyak tahu, ya, apa keutamaan dari silaturahim ini, maka sebisa mungkin kita jaga. Ya, kita jaga supaya rahim ini atau silaturahim ini tadi terus tersambung, supaya rahmatnya Allah juga terus tersambung gasan kita sabarataan. Wallahu a'lam. Ya. Ini hadis yang terakhir pada
bab keutamaan silaturahim ya. Yang intinya lamun hendak kita ambil kesimpulan dari hadis-hadis yang kita baca ini tadi ya, intinya adalah sambunglah silaturahim itu apapun kondisinya ya. Bila kita berisi kemampuan harta, berarti kita mungkin kawa bersilaturahim dengan harta kita. Bila kita kadada kemampuan di situ, umpamanya kita berisi kemampuan harat menghibur orang ya. Orang bila berpandil lawan kita tuh nyaman, umpamanya itu kita manfaatkan ya, khususnya gasan keluarga kita ya. Atau kita berisi kemahiran, kemampuan apa, bertukang kah umpamanya, bermasak kah apa ya, kita cari keluarga kita nang kawa kita bantui, nah itu silaturahim ya. Jadi banyak cara silaturahim ya, apapun kondisinya kita usahakan kita sambung. Bahkan sekedar mengucapkan salam pun ya, barawaan pun termasuk silaturahim ya. Jadi itu adalah inti dari hadis-hadis yang kita baca pada bab keutamaan silaturahim. Wallahu a'lam. Kemudian yang selanjutnya, keluarga sabarataan rahimani wa rahimakumullah. Bab yang selanjutnya diberi judul oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala dengan babun silaturrahim tazidu fil umur. Bab bersilaturahim bisa menambah umur. Nah, ini insya Allah impian banyak manusia nih berumur panjang ya, tapi umur panjang nang berkah. Nah, bila kita memang hendak berisi umur yang panjang, sekalinya boleh secara syariat boleh manusia mendambakan umur nang panjang tuh boleh ya. Buktinya apa? Buktinya ada amalan yang bila digawi keuntungannya apa? Umurnya panjang ya, berarti boleh. Nah, kayak apa caranya? Dengan bersilaturahim ya. Kita baca hadisnya di sini. Hadisnya diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimah." Barang siapa yang suka apabila rezekinya dibentangkan ya. Yubsato, ujar Imam Nawawi, itu maknanya dua, yuwassa' wa yukathar, diluasakan lawan dibanyakakan. Yubsato ya, yubsato artinya dua, yuwassa' lawan yukathar, diluaskan lawan dibanyakakan. Diluaskan itu artinya meskipun sedikit tapi serba cukup. Nah, angkanya sedikit tapi apa aja kebutuhannya cukup. Nah, kalau yukathar banyak, otomatis berlebihan nih kita, akhirnya kita kau memberi ke orang nang memerlukan. Nah, itu maksud dari yubsato. Jadi diluasakan lawan dibanyakakan rezekinya ya. Nah, siapa yang hendak rezekinya dibentangkan dan siapa yang hendak umurnya dipanjangkan, falyasil rahimah, nang digawi satu aja, falyasil rahimah, hendaknya dia sambung tali silaturahim ya. Dan para ulama di sini jelas mengatakan boleh seseorang itu bersilaturahim niatnya supaya dapat keutamaan ini dari Allah Ta'ala ya. Panjang umurnya, luas rezekinya ya. Ini pang sudah impiannya manusia ya. Dan boleh ya, asal sebab nang kita tempuh tadi bujur. Sebabnya apa? Yaitu menyambung tali silaturahim ya. Nah, terkait umur yang dipanjangkan di sini, keluarga sabarataan rahimani wa rahimakumullah ya, Imam Ibnul Qayyim atau Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala sidin menjelaskan maksudnya ya. Apakah memang umur nang tadinya 60 gara-gara bersilaturahim jadi 70 kah? Ya, atau apa yang dipanjangkan di sini? Di sini beliau jelaskan. Ya.
Ujar Imam Ibnu Hajar, ada dua makna dari umur yang dipanjangkan. Ya. Makna yang pertama, an yurzaqa dzurriyyatan salihatan yad'una lahu min ba'dih. Makna yang pertama adalah seseorang yang bersilaturahim itu kaina akan rajin didoakan oleh anak keturunannya bahkan sampai saat dia sudah meninggal dunia. Ya. Jadi asa panjang umur karena namanya itu disebutkan terus dalam doa. Ada orangnya sudah meninggal. Ya kan banyak orang sudah meninggal biasanya paling 1 hari, 2 hari, 3 hari, 7 hari sudah kada ingatan lagi, sudah keluarga. Ya. Tapi bagi dia yang bersilaturahim, ya, umurnya akan panjang. Makna yang pertama, akan rancak didoakan oleh keluarganya, khususnya nang rancak benar disambung tali silaturahimnya. Ya. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua, ujar Imam Ibnu Hajar, wa yahtamilu an yuzada fil haqiqah. Makna yang kedua adalah memang dasar umurnya bertambah bujuran. Dari yang tadinya 50 umpamanya jadi 60. Atau yang tadinya 60 jadi 65. Nah, tambahannya berapa kada tahu kita, yang jelas bertambah. Ya. Nah, di sini mungkin ada pulang nang bertanya sebagaimana Imam Ibnu Hajar ditakuni juga. Berarti baubah ka takdir tuh. Ya. Jawabannya nang baubah itu takdir nang Allah berikan kepada malaikat. Jadi malaikat malakul maut, malaikat pencabut nyawa itu ya sudah mengikuti takdir umur manusia. 60-70 tahun itu sudah tahu. Ya. Tapi nya kada tahu nang ada di Lauh Mahfuz, nang ada di sisi Allah. Nya kada tahu kawa batambah bakurangnya kada tahu malakul maut ini. Nah, di situ Ibnu Hajar mengatakan bila bersilaturahim nang tadinya di malakul maut ini 70 tahun, gara-gara bersilaturahim Allah tambah jadi misalnya 80. Ya. Jadi yang berubah itu takdir yang ada di yang Allah perintahkan, yang Allah beritakan kepada malaikat. Sedangkan yang ada di Lauhun Mahfuz ini tetap kada berubah, tetap terjaga seitu. Ya. Akhirnya para ulama di sini karena ada dua makna, ya. Para ulama, mayoritas ulama menyatakan seorang muslim bisa saja dapat keduanya. Umurnya panjang bujuran, imbahnya sudah meninggal, rancak didoakan oleh keluarganya pulang. Ya. Jadi kada menutup kemungkinan kedua-duanya ini sah maknanya. Nah, ini makna dari dipanjangkan umurnya. Ya. Sehingga di sini ya, keluarga sahabat jamaah rahimani wa rahimakumullah, bersilaturahim manfaatnya ya sangatlah banyak ya. Manfaat di akhirat tadi disambung rahmatnya oleh Allah Ta'ala, manfaat di dunia rezekinya dibentangkan, usianya dipanjangkan. Ini wallahu a'lam. Kemudian di bab yang sama ini sebetulnya ada hadis lainnya ya, ada hadis yang kedua tapi redaksinya sama, lafaznya sama ya, kurang lebih sama, bedanya sedikit ya. Perbedaannya ada di awal. Kalau yang tadi man ahabba an yubsatalahu fi rizqih, kalau hadis yang kedua ini man sarrahu an yubsatalahu fi rizqih, kurang lebih sama ya, kurang lebih maknanya sama. Intinya bersilaturahim itu keutamaannya banyak ya, di akhirat disambung rahmatnya oleh Allah, di dunia dipanjangkan umurnya dan dibentangkan rezekinya. Wallahu a'lam. Kemudian nang selanjutnya ya, bab nang selanjutnya Imam Bukhari memberinya judul dengan babun man wasala rahimahu ahabbahu ahluhu ya. Bab siapa yang bersilaturahim maka akan dicintai oleh keluarganya. Nah, dalam manuskrip Adabul Mufrad nang lain Imam Bukhari judulnya kada ini ya, sebagaimana dijelaskan di sini. Di dalam manuskrip nang lain
ya atau cetakan yang lain itu judul babnya babun man wasala rahimahu ahabbahullah. Bab siapa yang bersilaturahim akan dicintai oleh Allah. Ya. Dan kedua penjudulan tersebut sah keduanya. Ya. Karena siapa aja yang beramal soleh termasuk silaturahim pasti dicintai oleh Allah. Ya. Adapun bersilaturahim secara khusus, ya maka pasti akan dicintai oleh keluarganya. Ya. Hadis ini diriwayatkan oleh atau ini asar. Ya, asar sebujurnya karena ini lain sabda Nabi melainkan perkataannya para sahabat. Dalam hal ini dikatakan oleh sahabat yang mulia Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Apa kata Abdullah bin Umar? Man ittaqa rabbahu wa wasala rahimahu nussi'a fi ajalihi wa thariya maluhu wa ahabbahu ahluhu. Siapa nang bertakwa kepada Robnya. Nah, bertakwa di sini ada dua macam. Ya, takwa itu ada dua macam. Mun kita sederhanakan takwa nang ganal lawan takwa nang halus. Takwa nang ganal ini mau kada mau harus benar kita gawi karena ini nang menentukan surga atau neraka. Takwa nang ganal ini adalah takwanya kita ya atau usaha kita dalam melindungi diri dari perbuatan syirik. Ini takwa nang ganal. Karena takwa itu artinya adalah mencari perlindungan. Takwa. Nah, takwa nang ganal ini adalah ketika seorang muslim mencari perlindungan gasan dirinya supaya kada tahayut kesyirikan. Nah, ini takwa nang ganal. Ya. Jadi harus kita kalangi diri kita ini supaya jangan sampai ya, tahayut taparaki perbuatan kesyirikan. Ini takwa nang ganal. Ya. Adapun takwa nang halus, ya, ini adalah perlindungan diri yang kita lakukan supaya kada tagawi perbuatan maksiat. Ya, selain kesyirikan. Ini takwa. Ya. Nah, di sini Ibnu Umar mengatakan siapa yang bertakwa kepada Robnya, baik takwa nang ganal atau takwa nang halus tadi, keduanya masuk. Siapa yang bertakwa kepada Robnya, menyambung tali silaturahim, ya, maka balasannya dia akan dipanjangkan umurnya, akan dilimpahkan hartanya, dan akan dicintai oleh keluarganya. Ya. Karena cinta ini, ya, cinta yang sejati pasti akan melahirkan untayan doa. Ya. Jadi bilanya kita tambung tali silaturahim, kemudian keluarga kita akan cinta kepada kita. Nah, biasanya alamun cintanya itu bujuran pasti tak ucapakan doa. Ya, tanda seseorang itu cinta adalah mendoakan biasanya. Ya, mun dasar bujuran sayang, bujuran cinta tuh pasti didoakannya. Kenapa? Karena kita tahu kita kada kau membalas balasan yang setimpal. Balasan manusia itu pasti ada aja kurangnya. Nah, supaya balasnya setimpal kayak apa? Berdoa, minta kepada Allah supaya dibalaskan kebaikan. Ya. Ada keluarga kita misalnya rancak mengilangi kita, rancak membantui kita bila kita ada keperluan umpamanya. Sayang kita akhirnya lawan keluarga nih, kada sanggup kita membalas, maka balasan terbaik adalah dengan mendoakan kebaikan gasan keluarga kita ini supaya Allah aja yang membalasinya. Karena balasan Allah pasti sempurna, bahkan berlebihan balasannya. Ya. Jadi keutamaan dari menyambung tali silaturahim, ya, selain tadi dipanjangkan umurnya, dibentangkan rezekinya, maka dia akan dicintai oleh keluarganya. Ya. Wallahu a'lam. Ini keutamaan lain dari menyambung tali silaturahim. Ya. Nah, keluarga seberataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, ya. Bab terakhir tadi, ya, atau asar yang terakhir tadi yang kita baca itu adalah penutup dari serangkaian bab-bab tentang keutamaan silaturahim. Ya.
Karena habis ini bab nang hanyar ini pindah pembahasannya sedikit, geser sedikit, masih tentang silaturahim ya. Tapi Imam Bukhari mulai membawa kita ke pembahasan nang lain. Ya. Biasanya alamun sudah tahu kewajibannya, tahu keutamaannya atau keuntungannya apa, karena Imam Bukhari akan bawa apa ancaman bila kita kada menyambung tali silaturahim. Ya. Meskipun tadi ada hadis sudah yang kita baca, di situ ada disebutkan ancamannya, yaitu terputus dari rahmat Allah. Ya, tapi karena ada pulang secara khusus Imam Bukhari membawakan bab tentang balasan bagi mereka yang memutus tali silaturahim. Wallahu a'lam. Baik, selanjutnya bab yang diberi judul oleh Al-Imam Al-Bukhari dengan babun birrul aqrabi fal aqrab. Bab hendaknya kita berbuat baik kepada kerabat dekat, yang terdekat yang kita utamakan. Semakin parah hubungan keluarganya, semakin wajib kita berbuat baik kepadanya. Ya. Jadi bab ini akan menjelaskan kepada kita tentang kewajiban kita gasan menyambung tali silaturahim kepada siapa saja. Ya. Hadis yang ada di bab ini diriwayatkan oleh sahabat yang mulia yang bernama Al-Miqdam ibni Ma'di Karib radhiyallahu anhu. Annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Beliau pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yusikum bi ummahatikum." Sesungguhnya, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mewasiatkan kalian untuk berbuat baik kepada ibu-ibu kalian. Ya. Bila wasiat itu berarti wajib ditunaikan. Ya. Bila wasiat, jangankan wasiat dari Allah taala, wasiat manusia aja kita usahakan kita tunaikan. Ya. Kita usahakan supaya wasiat ini ya terlaksana. Apalagi ini wasiatnya dari Allah Ta'ala yang menyampaikan Nabi. Ya. Sesungguhnya Allah berwasiat kepada kalian agar hendaknya kalian berbuat baik kepada siapa? Ummahatikum, ibu-ibu kalian. Thumma yusikum bi ummahatikum. Kemudian Allah perintahkan, Allah wasiatkan kepada kalian untuk berbuat baik kepada ibu-ibu kalian 2 kali. Ya. Thumma yusikum bi abaikum. Kemudian Allah wasiatkan kalian untuk berbuat baik kepada bapak-bapak kalian. Thumma yusikum bil aqrabi fal aqrab. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mewasiatkan kalian agar berbuat baik kepada karib kerabat. Semakin parah hubungan kekeluargaannya, maka semakin wajib untuk kita sambung atau untuk kita berbuat baik kepadanya, ya. Jadi Imam Bukhari di sini melalui hadis ini sidin mengingatkan kita kembali bahwasanya bersilaturahim atau berbuat baik kepada keluarga itu hukumnya wajib. Ya. Jadi sudah sebelum-sebelumnya kita bahas hukumnya wajib. Nah, Imam Bukhari datang di bab yang lain, hadisnya berbeda tapi isinya sama, supaya kita ingat bahwasanya berbuat baik itu hukumnya wajib tadi, ya. Karena setelah ini Imam Bukhari hendak membawakan bab tentang dosa atau balasan bagi yang memutus tali silaturahim, ya. Maka kita harus ingat dulu, harus ingat hukum berbuat baik kepada keluarga kita tadi. Ya. Ulun izin minum dulu. Nah, baik kaum muslimin dan muslimat jamaah rahimani wa rahimakumullah. Nah, mungkin ini hadis yang terakhir, ya, pada kesempatan malam hari ini. Hadis yang terakhir ini
berbicara tentang hukuman bagi mereka yang memutus tali silaturahim padahal sudah tahu hukumnya wajib. Ya. Karena balasannya ganal, pasti hukumannya ganal juga. Ya. Imam Bukhari membawakan bab khusus dalam hal ini yang beliau beri judul dengan babun ismu qati'ir rahim. Bab dosa seorang yang memutus tali silaturahim. Ya. Ada beberapa hadis yang Sidin bawakan, tapi yang kita baca hadis pertama dulu. Hadis ini dibawakan oleh sahabat yang mulia yang bernama Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu. Ya. Di mana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, la yadkhulul jannata qati'u rahimin. Ya. Ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kada pacangan masuk surga orang nang memutus tali silaturahim. Ya. Artinya apa? Satu, artinya memutus tali silaturahim itu dosa ganal. Karena dalam syariat kita, bila ada perbuatan ancamannya itu neraka, atau ancamannya itu kadakawa masuk surga, atau ancamannya itu laknat dari Allah Ta'ala, itu berarti perbuatan tersebut dosa ganal. Ya. Yang cara taubatnya itu harus bujur-bujur, kada cukup istighfar aja. Harus bujur-bujur, ya, kita jauhi perbuatan tadi. Nah, di sini Nabi SAW sampaikan dengan tegas, kada kawa masuk surga seorang nang memutus tali silaturahim. Ya. Nah, maksud dari kada kawa masuk surga di sini dulu, ya, tentu kada sama lawan orang nang berbuat syirik. Kalau nang berbuat syirik ganal, ya, nang menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, ini sampai selama-lamanya kada kawa masuk surga. Ya. Karena jelas, ya, Allah katakan innallaha la yaghfiru an yushraka bihi syai'a. Allah tidak ampuni apabila dia disekutukan. Artinya kekal tuh di neraka. Nah, adapun pemutus tali silaturahim ini maksudnya kada masuk surga adalah inya kada kawa masuk surga, ya, berbarengan baimbai lawan orang-orang nang masuk surga pertama-tama. Ya, jadi masuk surga itu kan ada istilahnya, ada kloternya. Ada nang masuk badahulu, nang kada dihisap, kada perlu dihitung amal-amalnya, sudah langsung masuk surga. Ya, ada juga nang dihitung dahulu tapi hitungannya ringan, gampang aja mah hitungnya, ya, masuk surga. Ada juga nang sedikit berat hitungannya tapi tetap langsung ke surga juga. Nah, ada nang singgah dahulu ke neraka. Singgah di neraka ini macam-macam pulang, ada nang satu mat, ada nang lawas, tergantung dosanya seberapa banyak atau seberapa ganal. Ya. Dan biasanya, ya, jamaah rahimani wa rahimakumullah, ini sedikit kita masuk ke faidah tentang akidah sedikit. Kalau orang sudah sampai masuk ke neraka itu berarti dasar dosanya itu, ya, berat. Kenapa? Karena bila dosanya ringan saja biasanya sudah diampuni pada saat hari perhitungan amal baik dan buruk. Ya. Biasanya sudah lingis di situ dihabiskan. Bila masih sawat kada lingis di situ, nah berarti memang mau kada mau dia harus masuk ke dalam neraka. Ya. Nah, dosa memutus tali silaturahim itu salah satu dosa mun nang kita kada bertobat, iya nang kada lingis. Apalagi mun gara-gara kita kada bersilaturahim, banyak keluarga kita yang menderita umpamanya. Ding sanak kita kelaparan. Ya, mamarina kita umpamanya mohon maaf talilit hutang, kita kada tahu-tahu misalnya. Menderita nih. Ya. Keluarga kita padahal kita tahu kondisinya, kita tahu hukum, tahu sambung tali silaturahim, tapi tetap kada digawe, nah maka wal iyadzubillah ini ancamannya. Ya, karena dosa pemutus tali silaturahim tadi itu kada kawa langsung lingis. Ya, jadi bila kada lingis dengan taubat di dunia, kayaknya dilingisakannya ya di akhirat tadi. Ya,
semakin ganal pemutusan tali silaturahimnya, maka semakin berat ya dosanya tadi. Ya, semakin ngalih dilingisakan. Makanya perlu api neraka gasan melingisakan dosanya tadi. Ya wal iyadzubillah. Ya sehingga kita sebagai seorang muslim sudah tahu ancaman seberat ini, ya. Ancaman yang luar biasa datang dari lisan yang mulia, lisannya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka kita berhati-hati, ya, berhati-hati. Minimal benar kita jaga silaturahim lawan keluarga nang parak, minimal benar, ya, minimal benar lawan kuitan, minimal benar lawan anak, lawan dingsanak, ini minimal benar, ya. Hanya mun sudah kawa ada kemampuan kita sambung silaturahim ke yang lain, sambung terus, ya. Karena tadi al aqrab fal aqrab, nang paling parah hubungan keluarganya lawan kita itu nang paling wajib, ya. Nah ini jamaah rahimani wa rahimakumullah, ya, satu hadis atau hadis pertama dari bab balasan bagi pemutus tali silaturahim. Insyaallah di pertemuan yang akan datang, mungkin pekan kaina kita libur dulu karena ulun bulik insyaallah ke kandangan. Tapi di pertemuan yang akan datang insyaallah kita akan bahas apabila garang orang itu dipadahkan memutus tali silaturahim. Patokannya apa? Apakah cukup sekedar kada merawak sekali langsung dianggap pemutus tali silaturahim atau apa? Nah, insyaallah akan kita bahas di pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lamu bissawab. Ini yang bisa kita bahas lawan pelajari pada kesempatan malam hari ini. Nang salah nang kurang ulun mohon maaf sebesar-besarnya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.